Karambola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao mbola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao karambola tsaroako aby jiaby aventure jiaby niaraka taminao koa mbola azo averigny iaby nataoko produce fiaragnatsika roe fa maromaro viavy nandalolosy fa mbola tsisy nasolo anao na tsara pikasora hoe belgosy fa mbola anao fo nahafapo zaho inao fitiamadio fa tsy sangisangy masomasoma veto matamtamby magnanja marina fa tsy vanivany fa taminao tsy ategna hafa karambola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao mbola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao amizio ty faniôvarano efa tsisy azo atao histoire efa karakara zany angano minagny ndraiky anao safiano fanolo fa tsy nakaheky za koa ato fa kale en vérité anabatabatoka antragn'olo tsy pare tsao samy fôly kalakile natasa amity efa tsisy azo atao natasa amity karambola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao mbola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao natasa amity efa tsisy azo atao natasa amity inao fitiamadio fa tsy sangisangy masomasoma veto matamtamby magnaja mariny fa tsy vandivandy fa taminao tsy ategna hafa karambola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao mbola tipody ndraiky zaho sendra matsiarotsiaro ny raha taloha regny tipody ndraiky za aminao anefa tsisy raha azo atao Current production.